Defne Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. 12. seans sonucumuza geldik. Defne Hanım memnun musunuz? Evet, gayet memnunum. Annem Ataköy Şubesi'ne gidiyordu. Onun önerisi üzerine Maltepe Şubesi'ne geldim, benim evime daha yakın olduğu için. Daha önce saçımda bir işlem yoktu ama kepek ve hani seyrelme vardı. Ben de başladım seanslara. Gayet güzel bir sonuç aldık. Bir kere kepeklenme hiç kalmadı ve bayağı yoğunlaştı saçım. Arkadaşlarım da fark ediyor. Çok memnunum. Herkese öneririm. Çok teşekkür ederiz. Güle güle kullanın ederim. diyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.